9 minutit 42 sekundit. Talle järgnesid kaks keenlast, Tiidreku sparingupartner Ibrahimu tugevat kiira ja pikka aega jooksu võitnud. Ja meile tundus, et ka tänavuse siis sügis jooksu võidu nimel minev mees Viktor Kamuren Ketjenja. Aga Ketjenja viimastel kilomeetritel väsis ja pidi tunnistama siis kahe jooksu Tiidreku ja Ibrahimi paremus. Neljas eestlane Keijo Kits.